Balik lagi sama channelnya Bang Motovlog. Selamat sore. Senantiasa kita panjatkan puji dan syukur. Anjing malah pidato lah. Ya, hari ini tuh hari Sabtu. Sabtu, Jumat sore hari. Dan sebenarnya ini tuh gue nggak harus ngevlog ya. Ini tuh hanya selingan doang karena waktu itu tuh gue pernah ngevlog di tanggal 31 yang acara edukasi coaching klinik. Cuman pas itu tuh gue lihat-lihat ternyata Wilnos anjir, fuck lah. Ya jadi gue record orang mungkin ini perjalanannya menuju batas Purwakarta. Dan mungkin di sana kita ada acara sesi apa ya? Ya discuss lah, dikasih apa ya, seputar safety riding, terus cara berkendara baik dan benar, cara menikung mungkin. Tapi sih kebanyakan sih di praktek ya. Acaranya dibatas, ntar gue tunjukin tempatnya di mana dan videonya seperti apa setelah video ini ya. Oke guys. Jadi tuh kayak di taman gitu. Jadi bekas apa ya? Bekas apa ya? Jalan cuman jalannya kan udah apa ya? Pembuatan jalan tol itu. Cuman nggak udah, karena jalan tolnya udah berfungsi, jadi jalan itu tuh nggak dipakai buat taman gitulah pokoknya, tanaman yang unik. Nggak taman biasa aja, cuman jalannya buntu gitu ya, cukup lah berapa meter ke berapa meter mah. Wih, busnya gede banget ya. Ini acaranya di sini sih, ditutup anjir. Oh, ini dipakai buat ikung lah, buat kayak gini langsung gitu tah. Mantap jiwa, pakai kayu anjir. Ya mungkin segitu aja dulu untuknya, ntar dilanjut lagi. Oke. Gue di sini sekarang, gue lagi perbatasan Purwakarta, dan kita lagi di acara keluarga besar Jawa Barat Cornering, JBC Jawa Barat Cornering. Dan ini banyak bis pada gila anjir. Om telolet anjir. Dan gue itu ada di sana tuh, ada beberapa motor juga banyak. Ya mungkin kita akan ke sana dulu. Testi. Gila, ngeri. Dibeliin sedikit. Dan ini tuh banyak banget lah, lumayan lah. Banyak, ada berapa motor ya, cukup lah buat manasin anjir. Ya kayaknya di sini dulu lah, parkir di sini. Halo. Ya kita nyamperin dulu anak-anaknya kayak gimana. Nah itu tuh ada edukasi coaching klinik itu. Oke, show.
Hari ini gue mau test ride. Bukan test ride, itu apanya? Bukan test ride. Apa ya? Ya safety riding itulah. Mati lagi. Tapi ini gak tahu sih enaknya gimana. Saya pengen nyobain. Tolong dulu lah. Saya nyobaan we ya. Ya sekarang gue lagi test ride apa ya, safety riding gitu. Ini agak anjir. Bentar gue angkat dulu, soalnya kan ini agak apa ya, agak nikung gitu. Katanya kan ini muter dulu kalau nggak salah, muter. Aduh gak fokus anjir. Muter, udah muter. Muternya sih kurang cepet ini. Motornya agak muter terus ini zigzag ini. Set. Muter ke sini, nyobain ke sini. Kagok. Dan gue pengen belajar Billy sih sebenarnya. Saya agak susah anjir. Gue benerin dulu lah. Anjir, kenapa harus jatuh kamu? Ya tes aja ngeramein. Padahal enggak banget. Ya, dan ini salah satu pengurusnya juga buat Jali Jawa World Cornering. Oke, halo dulu. Anjay. Ya oke. Gue pagi tadi test ride gitu aja sih. Slow motion. Nyala. Deh tadi itu kali ini. Aku masuk TV mama. Nanti aja lihat di channel. Oke. Ya mungkin gitu aja ya. Kita sampai ketemu lagi di vlog selanjutnya, dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke? See you.